LPG chotun chodang ajaton keron pen Karbi Anglong along ta Ujjwala Diwas talondun. Dengaon along KPL Tourism ahamphang pen mei kepado. Khanapara along Concord Joint Sport Meet kepado. Karbi Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajirlo. Non birta angton pen arju-ik tha. Indian Oil Corporation Limited lapen Inghi Gas Agency pen Jangmi 20 arni Diphu Rongbin aklam Inghi Gas Agency along Ujjwala Diwas talondun. Ujjwala Diwas along pachetongdun pen kadokave bang 100 seminar atum aphan LPG chotun chodang ajaton ronpon. Ujjwala Diwas mate atur arni along MAC Richard Tokbi, Diphu Govt College athanbangpi Migi Katharpi, Indian Oil Corporation Limited Chief General Manager Sanjay Tripathi, Inghi Gas Agency ahemphu Harold Inghi pen chenglok pinan kethe keding abangphu bangpi atum chetongdun. Halapu Diphu Club along ta Ujjwala Diwas talondun. EM Ratan Teron, ONGC a General Manager Rajneesh Jindal, Assam University Diphu Campus athanbangpi Ibemcha Chanu lapen pinan alohi laso Diwas along chetongdun. Bharat চৰকাৰ চলোৱা আমাৰ সকলোৰে আদৰণীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীজীক সমগ্ৰ দুখীয়া মহিলাসকলৰ কাৰণে এই উজ্জ্বলা স্কিম অনাৰ বাবে আমি সকলোৱে এটা ডাঙৰ ক্লেপ দিব লাগিব। KPLT Rising Court ahamphang Sarku epak arum alongsi dun nangjipo alam pen Jangmi niphai 20 arni Dengaon abi along isi mei padopon. Song ameiphu Donri Kramsa, chepahemphu amei along konchunbang Bojaru Hanjang, dun meiphu Risim Singnar Pator pen chenglok pinan kethe keding atum mei along ason ason lam chethan cheparepon. Mei along kedojam lapen kedamjam abangphu aphan elongvet chepangsomchom aboha along kedo rapetji aphan chethan cheparepon. Neli Songsar Kathar, KPLT Home Secretary pen pachini le solang do arat aphan je. Non alom kisuman nelitum amen me keklem kedam tap penang atum klanglo. Lasi solang do arat tame nanglitum manghu nangne je labangso keklem tap keklem pru ke nelitum asong pen puke. Lapen nelitum kedamtang sorkar pen la hili kechap kangtondet pen nelitum keklem kedam penang an nelitum kesiksak nelitum punanglo athema nelitum pen dorapet klem rapet tuna chedon unde atum penang nelitum aphan kepasung tap do. Lasi non ta ansose non ta klangbomlo. Lasi non nelitum sorkar pen chingkibom ahut lahai labangso akam nangklem unde aphansi nelitum KPLT asong ahin pen kadokave aphan tame pachinilo. Lapen ahokpet puthot ning sam ning arong pilo je solang do arat tame nelitum along labangso khei akemang kachesong along kaike tame alanglitum mesen isi ahirjume nangkedodun ason dokoksi nelitum pini arni tame keklem kedampon ason nelitum thek mesen chethekdamlo. Lasi nelitum non puthot nelitum central government kechingki aphan non nelitum on process nelitum solaibomlo. Lasi labangso keklem kedam along tame kaprek kaprek hamphang asong tame chiningrilo je nelitum labangso mate song akemang mate rat akemang Article 244A Indian Constitution along ketok ateng pen nelitum Karbi akhei mate ilitum inglong aso aphi arat aphan kepanong pitekang sorkar constitution along ketok tang apot labangso pachun thekvekji aphan anuttin ahamphang lapen rat charli asong lapen lo charli asong pen danglok dak ilitum Karbi longri along kedo lapen loving haloming kedo kadokave kethek kiri atum aphan tame nelitum chiningrilo je nanglitum bidi suri nangpidun pen labangso ilitum khei kemang mate labangso karjap ahut nanglitum tame isi jakong horang mate bidi suri nangpidun aphansi pachinilo. Bokajan along Jangmi 20 arni Bokajan thana angkang Gurial Dubi along anerlo isi apor malom inut abangphu aphan gari keding mate train patongbo pusi KAT News along birta nangpale. Bokajan Railway Police atum pen birta longsi adim pale dam pen humdamsi postmortem aphan saidenglo. Birta ketok apor ahut anke kithilot abangphu amen pangthekdun longlelang. Lapen kithilot abangphu abang kopuson pensi laso alam ke kepholone chinidun vangvelang. Angton alam postmortem aphisi angthek klangpo pusi birta long. Non malomso apor aphan dina apharman birta mungton pon-ik sinang. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Jubhu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubhu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihina muphi puthot birta along vangthulo. Guwahati Khanapara Veterinary College of Science Multipurpose Sport Complex along kebi Concord Joint Sport Meet along football, volleyball, kho-kho lapen phusar phisar angthun kepathu kachepate padopon. Karbi, Dimasa, Jains, Locharli Asong pen kebi laso kachepate along MLA Numal Momin, Sepak Takraw Federation of India rapchunbang Bishnuram Nunisa lapen kepathu anat aning kedok abangphu bangphi atum chetongdun renti. Hojai District Longka Kaki havar along Jangmi niphai 20 arni inut Bangladeshi akhei aphan kenep long abirta KAT News along birta nangpale. Lanka adu ahoi keton kelang abangphu atum pen kiri kakuruk kepadopon ahut number 2 Kaki Ramnagar along pen inut Bangladeshi akhei aphan kenep kangnang ponlong. Kenep longchek Bangladeshi abangphu amen Sahidur Rahman pusi pangthek ponlo. তেওঁ 2 নম্বৰ ৰামনগৰৰ পৰা। 2 নম্বৰ ৰামনগৰ কাকি। কাকি। কিহৰ ভিত্তিত আনিছে ছাৰ তেওঁ? এই ডিক্লেয়াৰ কৰা নাই ৰৈছিলে। ডিক্লেয়াৰ হৈছে। 2016 চনৰ পৰা। কি নাম তেওঁ? ছৈদুৰ ৰহমান। Lapen kachingnangchek Bangladeshi abangphu aphan jail along bengpon tanglo. আপোনাৰ? ছৈদুৰ ৰহমান। ঘৰ ক'ত? ৰামনগৰ। কাকি ৰামনগৰ? কাকি ৰামনগৰ। কিহৰ কাৰণে আনিছে আপোনাক? এই কোনোবা শত্ৰুতা কৰি বাংলাদেশী কেছ দিছে, সেইকাৰণে আনিছে। Karbi Prime Time abang lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News channel, dome thakme, kurvangthu.